Dios bendiciona cada un cu ta aki presente awe merdia. Dios yuda nos manera dianan ta cerando. Mi no ta bisa cu Cristo ta cerca bin. Loke si cu mi ta bisa bo cu gracia ta bay cera. Despues cu gracia cera, nos ta keda un par di tempo riba cara di tera aki den dolornan, pero rogando na Dios, despues Cristo ta manifesta. Pero si gracia mester cera, bo ta den practicanan robes, esun cu ta husto ta keda husto, esun cu ta shushi ta keda shushi. No tin arepentimiento, no tin biramento mas. Si nos no siña awor pa bira na Cristo, transforma nos mentenan pa sirbi Cristo, mi rumannan, kidou cu bo salbacion. Tin biaha nan ta bisa, Dikon mi ta papia asina? Pasobra mi ta eksperensiá kosnan personal. Dios yuda nos, Dios yuda su pueblo. Iglesia ta di Dios. Iglesia ta kaminda di atendé ku salbashon. Salbashon ta algu real i serio. Dios yuda nos. Laga nos lanta para pa asina nos tin un palabra di orashon. Nos Tata ku ta biba den alturanan di sielu, santifiká i glorifiká ta bo santu nòmber. Abo, Señor, sabi tur kos, bo konosé tur kos, bo konosé tur strategia, bo konosé tur plannan. Tata Santu, abo ku ta den shelu ta mira kada pensamentu, kada intenshon. Mi ta entregá tur e kosnan aki den bo man, Señor. Mi ta roga bo boluntat sosodé meimei di bo pueblo. Laga kada mente, Señor, kada persona por mira, por komprondé i realisá ku di riba nan salbashon, Señor, pa asina nan por duna nan mes kompletamente na bo. Bendishoná bo iglesia awe merdia. I laga ku nos por sali aki ku goso, regosihando den Cristo. Ta mi rogamentu i gradisimentu den nòmber di Hesus. Amen. Mi amigu i rumannan, si tin un kos, mi no sabi tur kos, pero loke ku mi sa, mi ta papia. Si tin un kos ku mi no ta hasi wega riba dje, ta tokante di salbashon i iglesia. Dios a yama nos kada unu aki ku un propósito, pa nos sirbié. I nos tin ki siña sirbi. Iglesia no ta kaminda pa hunga tòf. Iglesia no ta kaminda pa hunga tami te sun. Si nos tin e mente ei, laga nos roga na Dios pa nos transformá i pa Dios kambia e mente ei. Mester salba hende. Anto salbashon tin kosnan ku ta dushi pa papia, tin kosnan ku no ta dushi pa papia. Pero mester papia nan pasobra ta Dios su palabra. Ta Dios ku ta bisa nan. Anto mi no ta drai rondó di e situashonnan. Ya, mester bisa nan sanger di ningun hende no ta bin riba mi. Awe mainta nos ta ban papia di e iglesia di Tiratira, nos a papia di siman pasá di e iglesia di Pérgamo. E iglesia di Pérgamo tabata un iglesia kaminda Hesus a bisa su pueblo, Hesus ta papia stret i kla. Hesus di amor ei, miserikòrdia ei, e ta papia stret i e ta papia kla pa konsientisá su yunan. Hesus a bisa su pueblo ku tabata biba na Pérgamo, Mi sabi unda bo ta biba kaminda Satanas su trono ta. Ora Dios a bisa su pueblo ku e sabi unda e ta biba kaminda Satanas su trono ta, esei mester alertá mi, despiertá mi, ku Dios ta konsiente unda su pueblo ta, unda e ta bibando, si ta kaminda Satanas su trono ta, Satanas su propósito ta ke no ke ningun ser humano bon. Nos ta di akuerdo? Anto Dios ta konsiente, Hesus ta konsiente kiko diabel ta kapas i e ke hasi ku esnan ku ke para firme kuné. No ta bèrdat? Anto ora diabel tabata torturando e yunan di Dios, Señor a enkurashá nan, Mi sabi bo a tene duru na mi, bo no a ninga mi nòmber. Hesus no a stòp diabel, sino Hesus a animá su yunan pa para firme p'e. Anto mi amigunan, rumannan, si nos no siña e situashon aki, e kos ku ta biniendo, e payasadanan tin bia ku nos ta hasiendo, trata na lucha kontra ruman ku ruman, kidou ku e praktikanan ei. Nos ta kaptando? Tin kosnan mi tin hopi dolor. Nos tin ki bai shelu, ta parse ku nos ta pèrdè shelu fo'i bista. Mi rumannan, iglesia di Tiratira Dios ta bai splika nos awe. I loke ku Dios ta bai splika nos, Señor su palabra ta bisa bon kla, no despresiá profesia. No despresiá profesia. Ora Pablo a papia asina aki, pasobra tin hende ku ta despresi'é. Na mes momento e ta bisa bo ku profesia ta importante. Ya, ta p'esei e ta bisa bo no despresi'é. Saminá tur kos, tur spièrtamentu ku bin dilanti, un ta tempu pa hari, un ta tempu pa aplaudí, ta tempu pa nos saminá, pa wak ku loke ku ta wòrdu bisá ke ta korekto, pa nos tene n'e loke ku ta korekto di Dios. Ta bèrdat? Nos hasi prèt tin biaha hasi leuk. Saminá tur kos tene duru na loke ta bon. Promé Tesalosensenan 5, 20 i 21. E mensahe na e shete iglesianan. E shete iglesianan den di Revelacion tabata ta e iglesia Efeso, Smirna, kada epoca Dios tabata tin un pueblo cu ta represente cu ta su iglesia. Smirna, Pergamo nos ta trata siman pasa. Awe nos ta bay trata Ay papa. Awe nos ta bai trata na e iglesia di Tiratira i nos ta bai trata Sardis, dos den unu awe. Despues, otro siman Filadelfa i nos ta terminá ku Laodisea, ku ta e tempu ku nos ta bibando. Ku ta e tempu ku nos ta bibando aden. Ya e mensahe na e shete iglesianan ta e historia di e fielnan i e apostasia. Nos tin ki komprondé ku e ora ta papia di e shete iglesianan di Revelashon, nos tin ki kòrda semper ku ta e historia di e fielnan i di e apostasia. No lubida esei. Pasobra tin bia tin hendenan, ora nos bini iglesia, ke men di ta santidat. Mi rumannan tin hopi hipokresia meimei dje pueblo. Anto nos tin ki tene duru n'e loke ku ta di Dios. Pasobra apesar di tur e situashon ei, e iglesia di Dios ta triunfia, e ta triunfia ku e bèrdat. Nos ta kaptando? Anto esnan ku ta praktiká hipokresia, Dios lo bai bari nan un ora pa otro. Anto ora Dios ta bari, Dios ta bari, Dios yuda nos. Hesus tabata ta meimei di e shete kandelanan. Ta un indikashon ku Dios ta papia bon kla akinanan pa animá su fielnan, pa animá su disipelnan. Su presensia meimei di e shete kandelanan ta un indikashon ku Hesus ta einan presente apesar di kon situashon ta, Hesus ta den nan den presensia di su yunan pa animá su fielnan pa nan sigui avansá. Ta bèrdat? I Dios ta sigui bisa nos awe. E iglesia a pasa dor di diferente epokanan segun nan nòmbernan. E iglesia awor dor di su teologonan, dor di su ministernan ta meskla paganismo ku e bèrdat bíbliko i ta kuminsá trapa riba gran bèrdatnan manera esun di sakrifisio kontinuo. Hello. Kiko Dios ta mustra mi? Loke ku Dios ta mustra mi akinan, pa nos ta konsiente di e realidat. Dios su pueblo ta sigui e bèrdat. Apesar ku e ta siguiendo e bèrdat, Dios ta bisa bo ku tin gran apostasia ku a lanta meimei dje pueblo. Anto kiko ta pasa? Ora bo haña bo ku e práktikanan di apostasianan aki, abo tin ki tene na e bèrdat. No ta bèrdat? Anto e ta bisa bo, Kiko Dios a mustra mi akinan? E iglesia awor, dor di su teologonan, ta meskla, ke men di e ministernan. Nan ta meskla kiko? Paganismo ku e bèrdat bíbliko i ta kuminsá trapa riba gran bèrdatnan manera esun di sakrifisio kontinuo. Bo sa kiko ta e sakrifisio kontinuo? Mi amigunan, serka Kristu Hesus, solamente Kristu, bo ta risibí pordon di pikánan. Solamente e sanger di Kristu dramá bo ta haña pordon di pikánan. Pa bo haña e pordon ei, bo mester aseptá e Salbador komo bo Salbador personal. Ki ora ku bo trompeká, e úniko ku bo ta haña limpiesa ta nos Señor Jesucristo. E sakrifisio kontinuo ei, nan a trata na kit'é fo'i kaminda pone otro adorashonnan na logar di Kristu Hesus. En bes di nos yega na Hesus, mi rumannan, ora e apostastia a krese meimei dje pueblo, nan a pone ku hende tin ki bai, por ehèmpel, na Maria pa ador'é. Tin kosnan ta fásil pa papia, pero mester papia nan. I Dios ta sigui mustra nos si tin algu ku mi ta bisa hende awe, tin kos ku nos no ta para ketu, tin kos ku nos no ta para ketu na dje. Hende no mester wòrdu di dual, boso sa? Hende no mester wòrdu di dual. Hende no mester wòrdu bruá. E ta wòrdu bruá pasobra e no ke skudriñá. E hende ta wòrdu bruá pasobra e no ke skudriñá. E hende fo'i su boka ta sali, Bo palabra ta un lampi pa mi pianan i lus pa mi kaminda. E ta sali fo'i su lepnan. E hende ta konsiente ku e buki aki, e bukinan aki ta Palabra di Dios. No ta bèrdat? Anto si e bukinan aki ta Palabra di Dios, si mi ta siñando, si mi ta siguiendo Dios, Dios mester papia ku mi atraves di e bukinan aki. Si tin otro siñansanan ku mi ta teniendo na dje, si no tin su outoridat, si e no ta skibí aki den, kiko mi tin ki hasi kuné? Kiko mi tin ki hasi kuné? Bo palabra ta un lampi pa mi pianan i un lus pa mi kaminda. Si e palabranan aki ta bèrdat, mi ke men loke ku ta skibí, mi tin ki sigui loke ku ta skibí. Pasobra ta Dios ku ta bis'é. Pero hende ta tend'é, pero nan ta sigui tende na siñansanan ku Dios no ta aprobá aki den. Ta p'esei Revelashon diesshete ta bisa bo ku nan ta burachi pa biña di su siñansa. Amigunan, si nos ta sigui Kristu, Kristu ta revelá su mes atraves di su Palabra. E hende por kohe e Palabra, trata na trose e Palabra pa filosofiá bo, pero abo ku ta sinsero, ku ta buskando, mi ta yama Dios danki pa su Santu Spiritu, pasobra ora mi ta buska, ora nan trose e palabra pa trata na desviá mi, e Spiritu di Dios ku ta bibu i real, e ta papia na bo. Pasobra ta e ta duna bo konvikshon. Nos ta kaptando? Pueblo di Dios, yunan di Dios, no mira Polonius, mira loke ku Dios ta papia. Tuma bo salbashon na serio, stòp ku praktikanan di astusia. Mi ta papi'é pasobra Dios a manda mi papi'é. E iglesia di Tiatira aki, kiko sosodé ku su teólogonan? Nan a meskla paganismo ku bèrdatnan bíbliko, i kiko nan a sosodé? Segun ku nan a meskla paganismo ku bèrdatnan bíbliko, segun ku nan a kuminsá ke praktiká nan, nan a kuminsá trapa riba gran bèrdatnan. Anto Dios ke mustra mi awe, segun mi ta praktiká nan aktonan straño, bo ta kuminsá trapa riba gran bèrdatnan, kuminsá praktiká kosnan abominabel. Kidou. Mi sa te na unda Dios ta bai papia, pero kidou. I Dios a sigui bisa, E iglesia di Tiatira tabata ta di aña 538 pa 1798. E yebra shimaron i e trigo, nan dos ta krese huntu. Dios ta bisa di e iglesia, tende kiko Hesus ta bisa. No iglesia adventista, no Polonias, sino Hesus, bo ta bai kas, bo ta habia palabra, bo ta haña skibí. Ke men Hesus ta keda papi'é. Iglesia Adventista ta bai, Polonias ta bai, e palabra ta keda. Anto Dios ta bisa bon kla, Ta surgi di e yerba shimeron, ya, e trigo Hesus ta papiando di dje, ta surgi Jezabel, manera un profetisa i su yunan. Jezabel ta lamta i su yunan. Anto e ta sigui bisa, Ban les'é ku mi. Den Revelashon dos, Revelashon dos, versíkulo 20 te ku 23. Revelashon dos, 20 te ku 23, e ta bisa lo siguiente. Tende kiko Hesus ta bisa. E ta bisa versíkulo 20. Ma mi tin esaki kontra bo. Ken ta bisando esei? Hesus. Skucha. Hesus ta bisando su pueblo, Ma mi tin esaki kontra bo. Kiko mi e tin kontra di dje? Kiko ta e kos ku e tin kontra di dje? Tende kiko Dios ta sigui bisa. Ku bo ta tolerá e muhé Jezebel. Kiko? Ku bo ta tolerá e muhé Jezabel. Jezabel su situashon tabata un muher pa introdusí su idolatríanan, introdusí su práktikanan robes. No ta bèrdat? Tin bia tin di nos ku tin e spiritu aki, e spiritu di Jezabel aki. Anto nos ta toler'é, nos ta bati man ku nan. E ta lastra bosnan tur na fièrnu. En bes di nos stòp'é. No ta bèrdat? Anto Hesus di ku su pueblo, Esaki mi tin kontra bo, ku bo ta tolerá e muher Jezabel. Anto e ta sigui bisa, Kende ta yama su mes profeta? Dios ta papia kla, no? E ta yama su mes profeta. Tin bia nos ta sinti nos masha grandi den iglesia. Ta mi ta e muhé, ta mi ta e hòmber, ta mi ta ki dirigí poder, ah, posishon. Kito! Kito! Iglesia ta di Dios, e ta keda di Dios. Ora mi mira, te ora bo analisá palabra di Dios, ora bo mira e práktikanan aki, anto bo sa kiko Dios ta hasi? E ta permití e kos bai. Anto ta yega e kaminda ku e ta bisa ta basta. Dios ta ruim op yu ku famia kompleto bak efo. No ta bèrdat? Tin bia nos tin miedu papia ku nan, no? Keda sin papia nan. Nan ta skibí. Ta atento. Salbashon ta kos serio. Kalke deskuido ku alma, bo ta hib'é na risiko pa bai pèrdí. Enton su sanger ta bin riba bo. Enton ta parse ku nos ta lubidá e kosnan ei. Anto Dios ta sigui bisa. E ta sigui bisa kinan. Kende ta yama su mes profeta? I e ta siña i ta hiba mi sirbidornan, ke ta hasi? E ta siña i hiba mi sirbidornan riba mal kaminda. E ta siña i hiba mi sirbidornan riba mal kaminda. Señor di ku e pueblo, Esaki mi tin kontra bo, ku bo ta tolerá e spiritu di Jezabel. Pasobra Jezabel ta siña i hibra e sirbidornan di Dios riba mal kaminda. I Dios ta sigui bisa, Pa nan kometé aktonan di inmoralidat i i kome kosnan i kome kosnan sakrifiká na ídolo. Versíkulo 21. Mi a dun'é tempu, ai mi Dios, mi a dun'é tempu. Señor a dun'é tempu. E no ta bisa bo kuantu tempu. Ta p'esei Revelashon diesshete ta bisa bo ku e huisio a bin riba e muher aki. E Jezebel di nos tempu. Nos ta yega na dje. Señor a dun'é tempu pa repentí. I e no kier repentí di su inmoralidat. Bo sa ki mi tin miedu? Ora Dios ta duna nos tempu, anto nos no sa ta kuantu tempu e tempu ta. Anto en bes di nos kombertí, bira ku e kosnan di Dios na serio, avansá, Nos ta kaptando? Nos ta sigui papia. Dios ta sigui bisa, Mi a dun'é tempu pa repentí. E no kier a repentí di su inmoralidat. E tabata papiando di Jezabel. Anto versíkulo 22 ta bisa, Mira, lo mi tir'é riba kama di malesa. I esnan ku kometé alduterio kuné, lo mi tira den gran tribulacion a ménos ku nan repentí di su obranan. Si bo bai kuné, bo tambe ta bai haña. Anto Dios ta trata tur tempu den mesun suai. Nos ta kaptando? Anto Dios ta sigui bisa. Versíkulo 22, 23, I lo mi mata su yunan ku pèst, i tur e iglesianan lo sa ku ami ta esun ku ta saminá mente i kurason. I lo mi duna kada un di boso segun boso obranan. Ken a papia? Dios, e doño di iglesia. Nos ta sigui kana. Esnan ku ta praktiká e kosnan profundo di Satanas. Dios ta papiando di e yebra shimaron aki, di Jezabel. Ke Hesus a bisa? Esnan ku ta praktiká e kosnan profundo di Satanas. Anto ta masha importante pa nos kosa kiko ke mende e kosnan profundo di Satanas. Anto pueblo di Dios mester lanta pa konsientisá e hendenan ku ta den ignorante. Pasobra el a bisa na versíkulo 24, Ma mi ta bisa boso, e restu, e restu. ku ta na Tiratira, kendenan no ta tene na e siñansa aki, kendenan no konosé e kosnan profundo di Satanas, manera nan ta yama nan. Mi no ta pone ningun otro karga riba boso. Jezabel ta praktiká e kosnan profundo di Satanas. Na e momento ku bo meskla paganismo ku bèrdat, paganismo, mi rumannan, Palabra di Dios ta bisa bon kla ku nos mester adorá Dios den spiritu i den bèrdat. Ora e bisa mi den spiritu i den bèrdat, ta un indikashon ku Dios ta spiritu. Bo no ta mir'é. Mi no tin mester di nada dilanti di mi pa mi por sirbi i adorá e Dios ei, pasobra Dios ta spiritu. Anto e teológonan aki, kiko nan a hasi? Meskla paganismo i trapa e bèrdat. Nan a kuminsá bini ku tra dilanti, tra meskla, pone estatuanan pa hende yega na nan, resa na nan. Kaminda e mandamentu di Dios ta bisa bo i di dos mandamentu pa bo no traha e kosnan ei. No ta bèrdat? Anto kiko nan a hasi? Hende a lamta ku e sistema di adorá n'e kosnan ei. Ta paganismo. Tin kosnan ku no ta fásil pa papia, pero ta Dios ta bisa nan i mester splika nan. Nos ta komprendé? I Dios ta sigui bisa. Nos ta kontinuá. Dios ta bisa, Ora el a bisa akinanan di e yerba di shimaron, kendenan ta praktiká e kosnan profundo di Satanas, anto nos mester disirní kiko e kosnan ei ta. Anto kiko Dios a bisa? E ta papia awor di e trigo. Esnan ku nan obranan awor ta mas grandi ku esnan di promé, kualnan ta? Amor, fe, sirbishi i perseveransia. E trigo, kual nan obra ta mas grandi ku esnan di promé, kual ta amor, fe, sirbishi i perseveransia. Anto si nos mente a kapta esei, Ki un unidat mester tin den e iglesia aki? Un unidat, no divishon. No ta bèrdat? Nos ta sigui analisá. Den etapa di mas, den etapa mas skur di e iglesia ta surgi e prostituta Jezabel. Jezabel ta un referensia na e saserdotista di Baal pagano ku ta uni su mes den matrimonio ku e rei di Israel, Akab. Wow! E ta buta mi para kieto. Tin hendenan i nos hóbennan ta alerta. Pasobra ta parse den iglesia nos no ta haña muchu hòmber mas, no. Nos ke bai buska nan afó. E hòmbernan tambe di mesun manera. Hesus a bisa un bèrdat, anto gran bèrdat, No uni boso mes ku esnan ku no ta di mesun fe. No ta bèrdat? Tin bia nos ta bai buska nan, tene nan un par di rato akinan, boutisá pa kaba. El a baha den awa. Nos a gan'é. Pa gan'é. E hende su práktika mester bira un testimonio dje palabra. Ta bèrdat? Mi amigunan, ora bo join ku no kreyente, ta konsiente ku e ai ta bai bin. Ora bo no ke skucha na Dios, ta konsiente ku e ai ta bin. Nos ta bai mira e akinan. I mi ke bisa algu ku ta hopi importante den e asuntu aki. Anke ke hende a bira kreyente, promé ku bo kore uni den matrimonio, si bo ta ta resa dos bia, multipliká e orashon, anto vigilá e persona ku bo ta bai uni kuné. Un ta pasobra el a boutisá ker men di ke ta ku Dios. Tin kosnan fafelu, no? Fafelu pa papia. Polones papia kos straño kasi ku. Kos straño. No konsientisá. Bo sa kuantu a drenta aki den pa boutismo? Ora nan a kasa nan a ranka nan bai ku nan afó? A nos no sa djesei. Pasobra nan a bini ku un meta. Te mucha muhé nos ke haña. Pasobra e fomi no tin e muhé. Anto aki den si tine. Ora e mucha hòmber ei. Anto ora nan kaba, nan ta ranka nan bai kuné. Bo sa dikon e ta dominá bo? Pasobra Dios a bisa bo. Anto ora bo no ke skucha na Dios, e spiritu kontrario ta haña kontròl riba bo. Nos ta kaptando? Dios ta sigui bisa. Jezabel aki, kiko el a hasi? El a uni den matrimonio ku rei Ahab. Kon por ta posibel un hòmber di Dios ta uni den matrimonio ku un saserdotista pagano? E dama aki mester tabata hopi antrekkelijk. Kisas e tabata un muhé hopi yamativo. Anto e hòmber aki no por a soport'é. E mente aki mester tabata bon balansá ku Kristu. Tentashon ta bini riba mi? Sí, e ta bini riba mi. Pero ora bini riba mi, mi ta sklama na Dios pa duna mi forsa, pasobra den mi mes poder mi no por vense. Nos ta kaptando? Anto Dios ta sigui bisa. E ta bisa, Promé Reinan dieseis, bintinuebe, trinta i trinta i un e ta bisa asina aki, Awor Akab, yu hòmber, yu hòmber di Omri, a bira rei di Israel den e 38 aña di Asa, rei di Huda. I Akab, yu hòmber di Omri, a reina 22 aña riba Israel na Samaria. I Akab, yu hòmber di Omri, a hasi malu den bista di señor, mas ku tur esnan ku tabata promé kuné. E ta sigui bisa, versíkulo tres, I a sosodé ku no solamente el a konsiderá konsiderá komo algu gewoon pa kana den e pikánan di Jeroboam, yu hòmber di Nabat, ma pa kolmo el a kasa ku Jezabel, yu muhé di Etbal, rei di Sidonionan, i a bai sirbi kiko? Baal i ador'é. Hello. Kiko Dios ta mustra? Ora bo no ke skucha, bo ta dal bai. Ora bo san join, ta konsiente, en bes abo trek e bin kuné aden, e ta la bo bai kuné afó. Nos ta sigui analisá. E ta bisa sedusí esta rei, sedusí pa su esposa, e rei di Israel a traha altarnan pa Baal. Kon por ta posibel? Kon por ta posibel un sirbidor di e Altísimo ta traha altarnan pa Baal? Sedusí pa ken? Pa e muher ku el a kasa kuné. El a traha altar pa Baal, e dios solo i na Aser, e diosa luna, kompará ku Afrodita, e diosa di amor. Nan tabata ofresé kulto di prostitushon na dje. Ademas, Jezabel no satisfecho. Pa bo mira. E sirbidó ku no ta di Dios, kiko diabel ta hasi kuné? Kontrolá su mente i hasi loke ke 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 hasi. Pasobra e ta sirbidó dje enemigu ei ta. Jezabel no satisfecho di a introdusí idolatria i fornikashon na Israel, a mata e profetanan di Yehova. Kiko nan a hasi? Mata e profetanan di Yehova. Bin kuné den nos tempu. Ora bo gusta un sirbidor di Dios, bo ta traha strategianan kon pa kit'é afó. Bo sa kiko bo ta hasiendo kuné? Matand'é. Bo ta matand'é. Anto ora bo ta ke práktika ei, mi rumannan, kuidou! Bo ta bai enkontrá bo ku Dios. Kosnan fafelu, no? Mi sa ku nan ta fafelu. E ruman ku Dios a pone ei pa sirbi, den su bobedat ku e ta sirbi, abo ku sa man, sa mas trata na yud'é. No trata di mat'é. Pasobra bo ta kulpabel. Bo ta bai enkontrá bo den huisio ku bo kulpabilidat. Mi tine. Anto un dia lo mi bin present'é den su totalidat. Pasobra un tin bia nos ta hasi kosnan, nos ta praktiká kosnan keriendo ku nos ta bon bezig. Masha ratu nos ta bafa i yega ilsi. Nos ta kaptando? Kos ta fafelu, mi sa. Mensahenan aki nan ta konta pa mi tambe. Pasobra si mi tambe faya, kos ta kue mi tambe. Nos ta komprendé? I nos ta sigui adilanti. Señor ta bisa, Ora Jezabel, no satisfecho di a introdusí idolatria i fornikashon na Israel, a mata e profetanan di Yehova. Ke ta bisa? Den Promé Reinan 18:4, Pasobra A sosodé ku dia Jezabel a destruí e profetanan di señor, Abdias a kohe shen profeta i a skonde nan na sinkuenta sinkuenta den un kueba pa proveé pan i awa pa nan. E hòmber di Dios, mirando e desastre, el a sali na aktuashon ku e profetanan ei kuminsá skonde nan. I Dios ta sigui mustra. Jezabel di Revelashon 17. E ta na kaminda atrobe. Ta biniendo. Anto tin biaha nos ta riba un gewoon. E ta na kaminda ta biniendo. Jezabel di Revelashon 17. Kiko e ta mustra? E ta bisa, e iglesia kristian durante su époka di tira-tira a jezabilisá, imitá Jezabel. E iglesia, meskos ku Jezabel, a introdusí e adorashon riba djadumingu den e tempu di tira-tira. Anto ora el a introdusí e adorashon riba djadumingu, esnan ku no ke someté na e djadumingu mester wòrdu torturá i mester wòrdu matá. Nos ta kaptando? Anto e historianan aki nos tin nos dilanti. Anto nan ta kaminda pa bin hasi nan ripitishon. Pero un kos ku mi ta gosa, kaminda Daniel 12 ta bisa bo, ora Mingel ta lamta pa defendé e yunan di Dios. E kos ku ta bai sosodé den fin di tempu aki ta un kos masha grandi a bai sosodé pa e pueblo di Dios, pa esnan fiel. E manera ku Dios ta bai defendé su yunan ora nan ke jezabilisá, imitá e mesun práktikanan aki, Dios mes ta lamta pa defendé su yunan. Anto ora Hesus lamta, ora nan saka lansa pa bai destruí nan, e angelnan guerero ku ta rondó dje yunan di Dios lo plama e armanan ei. Kos grandi ta bai sosodé den e último dianan aki. Anto mi rumannan, e pueblo di Dios tin kosnan grandi ta sper'é. Tin kosnan ku ta sperando nos, pero nos ta den kosnan straño en bes nos lanta nos kabes ban pa salbashon. No ta bèrdat? Dios ta sigui mustra. Djadumingu, hopi hende ta engañá bou di djadumingu komo dia di Señor. Bo palabra ta un i un, bo palabra ta i un. Ke men si djadumingu ta e dia di Señor, e mester sa skibí. No ta bèrdat? Si ta Dios a bin kuné, e mester sa skibí. Bo palabra ta un lampi pa mi pia i un lus pa mi kaminda. Si e no ta skibí, no ta Dios ku a bin kuné. Señor ta papia di e di shete dia. E di shete dia ta e Sabat di Señor. Ku ta e dia djawe. Dikon te e Sabat aki ta e di shete dia? Si bo bai riba kalender, kalender ta gaña bo. Nos ta bai biblikamente. Ora Hesus a wòrdu krusifiká, wòrdu matá, el a wòrdu matá riba un dia di preparashon ku ta riba djabièrnè. El a keda su siguiente dia den graf. I riba e promé dia di siman el a resusitá, ku ta e djadumingu. Anto si ta e djadumingu ta e promé dia di siman, mi ta konta bini di dos, di tres, di shete dia ta e Sabat di Señor. Esei Beibel ta papia di dje. Esei Dios ta bisa di dje. No iglesia adventista, no pastor, sino Dios. Anto nos tin ki bira sirbidornan di Dios. No sirbidor di hende. No trata nan hasi hendenan bo disipel. Ora hendenan ke a sigui Pablo, Pablo a reprende nan pa nan bira na Cristo. Awe nos ke hasi nan nos disipelnan pa nos sinti bon, pa nos ta importante. Importante den shelu, mi ruman. Ora mi ta aya. Lucha pa bo salbashon. No ta bèrdat? I Dios ta sigui bisa. Kiko a sosodé? E iglesia, meskos ku Jezabel, a introdusí e adorashon riba djadumingu. E ta sigui bisa. Na ingles Sunday, dia di solo. I meskos ku Jezabel, el a drama sanger di su oponentenan. Ke men di, ora bo no a bai djakuerdo kuné, Di ken ta papia aki na? Di Roma. Ora e pueblo no a bai di akuerdo, esnan ku no a bai di akuerdo ku Roma, durante e Inkisishon, Juan a mir'é burachi di e sanger di e santunan. Hello! Mi Dios ta mustra mi ku e iglesia aki ku ta Roma, tabata burachi i no sabi su historia, kon el a persiguí e santunan di Dios, kon el a mata nan, kon el a drama nan sanger, ku ta den e tempu di e iglesia di Tiratira aki. Ta mira? No sa komprendé? Anto kiko a sosodé? Mi Dios a bisa mi ku e tabata burachi, no di alkòl, no di alkòl, sino di sanger di e santunan. Ke esei ta bisa mi? Mi a bisa algu poko tempu nai, mi ta sigui bis'é. Nos ta kòrda un siman ku mundu ta selebrá, Simana Santa. Nos ta kòrda e siman? Simana Santa. Kiko nos ta mira di santidat den e siman ei sino ku ta un torturamentu di e úniko Yu di Dios? Ken a duna e siman ei e nòmber Simana Santa? Ken a duna e siman ei e nòmber Simana Santa? Bosan sa kiko ta santidat pa Roma? Ora e mira sanger dramá. Historia ta seka di bai ripití. Pero Dios ta bai sali na defensa di su yunan. Na e momento, un ta esaki ta e tema, pero na e momento ku Merka, ku ta den profesia Revelashon diestres, kita e outorisashon Pasobra no tin e libertat di religion awor aki. Ora e kita e koi, Roma ta haña su outoridat. Ai, papa! Mundu ta bai wak. Ken ta Roma? Dios a dun'é tempu pa e repentí. Ke ta papiando nan di Roma, pero e no kier a repentí. Ta p'esei den Juan, Juan, Revelashon diesshete, e angel di ku Juan, Bin aki pa mi mira mustra bo e huisio ku tin riba e gran prostituta. Mi ta spera ku nos ta kapta. E kos ta hopi serio. E pueblo di Dios tin un mensahe di fin di tempu pa prediká. Laga nos lanta pa kuminsá proklamá e mensahe. Nos ta sigui. E ta sigui bisa, Jezabel a siña e práktikanan profundo di Satanas. E ta bisa, Entre e tantu práktikanan profundo aki tin, promé lugá, violashon di e lei di Dios dor di kambia e mandamentu di di e sabat pa e djadumingu. Anto bo sa kiko ta bunita? Den nan obranan, nan mes ta bisa bo ku nan a kambi'é. Esei ta bunita si di nan. Anto kaminda otronan ta trata na defendé, bisa no ku ta Hesus a kambi'é. Niun kaminda Skritura no ta bis'é. Pero nan ta skribié den nan obra si bisa bo ku ta nan a kambi'é. Anto sabat ta un dia sumamente importante i sagrado pueblo di Dios. Promé ku sabat, nos tin ki hasi nos preparashonnan. No mi ta kere ku nos tin ki bai bèk kon pa warda sabat. Pasobra tin hopi práktikanan robes ku ta wòrdu tumá riba sabat di Señor. Anto mester ban konsientisá bèk. E kos ta hopi serio. Dios ta sigui bisa, Nan a violá e lei di Dios dor di kambia e mandamentu di e sabat pa e djadumingu. E mandamentu di Dios nos haña den Éxodo 20. E iglesia aki tin nan propio dies mandamentu. Ok. E ta sigui bisa, Dor di eliminá e mandamentu ku ta prohibí idolatria. Na e di dos mandamentu, Dios ta bisa bo, bo no traha imágennan, ya, ni kosnan grabá ni den shelu ni abou di laman, ni no sirbi nan ni adorá nan. Nan a saka esei kompletamente fo'i den fo'i nan mandamentunan. Dikon nan a sak'é? Pasobra ta nan práktikanan pa nan gaña hende. Nos komprendé? I Dios ta sigui bisa, Halsa un simpel mortal na e kategoria di Tata Santu, ignorando loke Cristo a bisa i no yama ningun hende riba tera boso tata pasobra ta un ta boso Tata, esun ku ta den shelu. Ora e gran lider yega, unda ku e yega? Nos Papa Santu. Un ta bèrdat? Den e tempu di iglesia di Tiratira, kambionan drástikamente a wòrdu hasí. Na e Jezabel aki, Dios a duna chèns pa arepentí. E ta bisa, I mi, mi a dun'é tempu pa repentí, i e no kier repentí di su inmoralidat. Mira, lo mi tir'é riba kama di malesa, i esnan ku kometé alduterio kuné lo mi tira den gran tribulashon, ya, i lo mi mata su yunan ku pèst. Kiko ta pasando awor aki? Unidat religiosamente. No ta bèrdat? Ora bo uni ku e gran prostituta aki, Jezabel aki, e konsekuensia ta bin. Pasobra e no ta kambia di su praktikanan. Dikon e no ta kambia? Pasobra Dios a dun'é tempu pa arepentí i e no kier arepentí. E ta sigui ku su praktikanan profundo di Satanas. I Dios ta sigui bisa, E gran tribulacion di e prostituta. Na aña dieshete 93, e Revolucion Frances a cuminsa i e mundu a tende pa prome be henter un nacion rechasa Dios i su Palabra. E Convencion Nacional a proclama cu e diosa tabata tin rason. E ta sigui bisa, Na aña 1798, e Papa Pio seis, Vaticano, i kondená na prizòn na Valencia, Francia. Ayanan el a muri dia 29 di ougùstùs 1799 i na e poder a kibra. E hemogia papal a yega na su fin. Pero e statua ta bisa bo Nos ta kòrda historia dje mundu, den parti pianan e bounan tin e forsa di heru ta representá Roma. E ta sigui bisa, E mesun Fransia ku a dun'é e poder den tempu di Carlos Magno awor ta kit'é bèk for di dje. Kresementu di e kanser di yebra shimaron. Na Efeso tabata ta e trigo i nikolaitanan, e parti skur, t'esun kontrali. Ya, den e tempu di Smirna tabata Dios a yama nan snoa di Satanas, ya, ku e trigo. Segun tempu ta avansá, epokanan, e parti skur ta oumentá mas. Ya, tabata Pérgamo. Pérgamo tabata Balaam i Nikolitanan ku tabata mesklá meimei di e pueblo. Ya, e trigo ta birando ménos. Anto segun e ta sigui avantá, Tira, den tempu di tira tira e ta bisa bo ku ta Jezabel i su yunan. Pero semper tabata tin un remanente. Mi amigunan i rumannan awe merdia, Dios apesar di tur kos, Señor ta triunfa. Abo i ami lo triunfia ku Dios ora nos para firme na Señor segun Su Palabra. Mi amigunan, e parti di otro mi no ta bai kuné awe. E ta bini den e parti di otro siman. E ta un parti kòrtiku, pero mi tin ke den e tema di otro siman pa nos sigui ke Otro tema pa nos por cumpli cu e shete iglesianan. Cu bon Dios por yuda nos. Cu bon Dios por sigui concientisa nos. Cu bon Dios por yuda bo personalmente pa bo bira homber y muhernan cu ta cuminsa scudriña. Tende loke cu ta wordo bisa, bay y scudriña. Si t'e Bijbel so bo tin, e pueblo di Dios tin conocemento amplio. Tin e obranan di spiritu di profesia ku ta yuda duna klaridat riba e temanan aki. Tin nan asta na bukinan, kafnan moli ku bo por kumpra nan. Kuminsá hasi uso di e oportunidat aki miéntras tempu ta permití. Ku bon Dios por bendishoná nos awe merdia. Laga nos ba nos kabes pa un palabra di oracion. Danki Señor mi ta duna na bo awe merdia pa bo bondad cu bo tini pa cu nos. Nos sabi Señor cu e tempo cu nos ta bibando aden aki no ta un tempo facil. Duna nos Señor bo forsa pa nos por persevera dilanti Señor. Perseverá, Señor, den e konosementunan di Bo Palabra i riba tur kos pa nos por wòrdu prepará diariamente pa tur lokenan ku ta bai bini riba nos. P'asina, Señor, Abo ta esun ku ta nos sostenedor. Danki na manera ku Bo a papia ku kada un di nos awe mèrdia. Yuda nos, Señor, pa nos bini na arepentimiento sinsero na Bo, pa nos por wòrdu prepará i wòrdu formá p'e Reino di Bo ku ta pronto na bini, Señor. Pa ora e tempu di grasia no ta mas, pa nos por ta seyá pa eternidat. Danki, Señor. Awor ku nos ta bai dispidí for djaki, bai ku kada un di nos i trese nos bèk, Señor, pa djadumingu, mañan ku Dios ke, i djarason i tambe djasabat awor, Señor, pa nos sigui skucha mas di e palabranan aki. Den nòmber di Hesus mi ta roga i yama danki. Amen.